Dir Dammen an Dir Hären, ech begréissen Iech hei zur nächster Episode vu Splatoon 3, der Story Mode. Jo, den Mister Goofy huet do schon eppes am Viséier an ech giff soen, et gëtt Zäit fir, jo, mëttlerweil en drëtte Boss. Mir hat jo deemools de Cap Kuttelfisch an engem komesche Roboter, dunn hat mer nach d'Muri a mat senge Muränen an ech si wierklech gespaant, wat da elo hei beim Zahnrad do erauskënnt. Mir dréinen drun a mer kucken da wat den Numm ass. En Riicher fir d'Reecht, fir Räichtum, also e Gerochssënn fir Räichtum. Mir mussen d'Tor erreechen an ja, dir wësst einfach, dat ass e Bossfight. Dat heescht, do gëtt einfach elo eng Plattform a mir ginn do ran. Sou, ech si prett. Ech hoffen, dir och. An ech si gespaant, wéi laang et do dauert, ob mer vläicht de véierte Sektor haut komplett kënne kompletéieren oder ob et elo eng never ending story gëtt. Jo, d'Heldenausrüstung, da kucken ech mol, wat et do elo gëtt. Ouni Spoiler ginn ech hei eran, ne? Just datt der Bescheed wësst. Stoe bleiwen. Du wëlls den Schatz, jo? Ah, dat ass eng Nummer ze grouss fir dech, fënns net och? Ah, scho kloer. Dass ënnert enger wëllt mat mir ze schwätzen. Na, ech si bëssen arrogant vläit. Wo meisten egal, komm zu mir. Okay, dat gëtt da bëssen. Oh Gott. De Mako, Mako mat sengem, ah, schon de Recht net. Heisse Show, also dat gëtt da bëssen hei, hei, hei. Hei happen, hei happen. Gëtt dat déi Zéck, kuck mol, wat elo geschitt. Okay. Kann ech do net dru kommen? Ja, interessant. Interessant. Ah, da hat missen eng Bomm hileen, okay. Muss mal kucken, wat dat hei méi Lo ass eppes anescht, hat mir Moreen, huet just een, een klengen hei. Hoppla, dat ass Rüstung noch futti. Muss mer ferm oppassen, dat mer net getraff ginn. Hoppla, also et huet schon interessant Moves sinn dobäi. Ech muss mat enger Bomm herno do schaffen, ne? Ja. Das ass elo eng éischt, also dat ass blann. Ech wosst dat do net, dat en hei op eis duerkënnt. An ech muss eben elo kucken, dat mer déi Situatioun vläicht och nach eng Kéier richteg notzen. Soll ech dat do maachen? Keng Ahnung. Ass jo doch do e gewëssene Schutz, dat heescht, et zitt virdrunner. Muss mer mol kucken. Also muss jo erëm sou dräimol wahrscheinlech en Treffer kréien. Oder kann ech de Salmini ech sinn ageien? Ja, dat huet geklappt. War zwar ziemlech spéit. An äh, ja. Huet awer net geklappt. Okay, ech verstinn den hei grad net. Na, mir hunn awer scho gutt agefierft, ne? Just eben elo oppassen. Voilà, Schutz hu mer erëm zréck. Salmini an d'Waasser geheien huet et och net, da ware mer just zimmlech lues. So, probéiere mer dat mol. Probéiere mer dat hei. Gutt, dat huet geklappt. An dann hat hei eng Kéier schloen an mer eng éischt Phas gepackt. Wat fir en Appetit, dat ass ganz schön zéi. Also Meister Megalo. Gutt. Eng konzentréieren. Da gëtt déi nächst Etapp gemeet. Hu mer elo en Checkpoint erreecht? Voilà, dach, dat ass awer en Checkpoint. Okay. Ee vun 3 Checkpoints hu mer da gepackt. Wat elo geschitt, awer net allze schwéier. Also do Plaz kenne mer schonn. Déi kenne mer och. Fällt och näischt. Okay, lo komme sou Wirbelen. Wou ginn ech elo hin? Wou ass hien? Oh. Kann ech hien drop schéissen? Nee, geet och net. Ähm. Ja, muss ich mal gucken, wie dat funktionéiert dann, ne? Wat dat do soll si fir eng Cutscene. Jiddefalls, äh, ja, et geet elo dann. Okay, dat. Okay, aua. So, elo kucken, dat mer eis West erëm zréck kënnen, dat do iwwerliewen. Weess awer net, wéi mer dat do sollen ënnerbriechen, ne? Aua. Nach eng Kéier aua. So, ass d'Schutzweste gläich erëm do. Da elo kënnt awer erëm sou. Do kann ech och näischt maachen. Bis der Goofy kommt erëm zréck. Ech brauch dech vläicht hei nach. Mee jo, dann cool. Zweet Phas. Mee das, also das vum Salmon Run ass eben déi do Szene och. Kann ich schon ein bisschen abheben. Dann haben wir das doten direkt. Ah, komm, geht das do? Na, so just net. Schued, schued. Dat geet net duer. An ass nach gutt faarweg, mee wäert elo wahrscheinlech erëm iwwer d'Zäit d'Faarf erëm verléieren. Ja. Also fir dat do an enger Phas ze kréien, weess ech mol net, ob dat iwwerhaapt machbar ass. Kann ech och sou net absolut net aféieren. Mee bon, mir fierwe mol, also mir fierwen hei erëm e bëssen an. Mir hu jo just eng kleng Fläch an fierwen och sou eisen Voilà, deen ass erëm prett. Dann hoffen ech, datt ech nach eng Kéier emol Land kënn, datt mer zwee vun 3 vläit gepackt hätten. Awer dat do verstinn ech absolut net. Wat en do mécht. Ja. Voilà, elo iech si krut. Emmer iwwer dat do. Voilà, ma ik krut, da kënne mer hatt ofschéissen. Dann hu mer zwee vun 3 gepackt. Okay, dat misst elo e leschte Checkpoint sinn normalerweis. Mee ganz, ganz interessant. Ja, wat soll dee Quatsch? Do kënnt déi richteg Muecht. Da sinn ech mol gespaant, wat elo geschitt. Checkpoint. Ass net de leschten Checkpoint och vit. Dat ass méi kleng meng ech Plattform elo, oder? Se hunn net méi vill, mir hunn net méi vill aus. Ass Check, ass d'Plack méi kleng? Da mengen ech just, ëm Gottes Wëllen. Dat heescht, hei muss ech einfach auswäichen, huelen ech un. Denke schon. Ups. War dat do elo gutt oder schlecht? Ech weess et net. Ech brauch meng Schutzwest. Dat ass mer grad bëssen too much. Hier ass mir mëttlerweil d'Schutzweste vun mir. Nee, mir hunn elo net eisen Bonus. Mir hunn nach scho gutt agefiert. Also do war eben esou eng zwee, zweete Move, deen e bëssen äh, unpredictable war. Guck mal, ob dat do elo funktionéiert. Guck mal, mol, dat geet leider net Gottes net duer, mee mir hunn scho gutt agefiert. Lo fliegen d'Fetzen, also eis Plack ass ëmmer méi kleng. Mee mir hunn awer elo gläich eisen, äh, eis äh, Fäegkeet agebaut. So, vläit kënnt elo lescht Kéier. So, gucken wir mal, ob dat elo klappt. So, dat klappt. An war dat do de leschten Checkpoint? Dat war spitze. Lo sinn ech mol gespaant, ob elo nach eppes geschitt. Ech mengen et. Dat misst eng Lektioun fir haut heeschen. Also, Super Surimi Syndicate kënnt zréck, bis dann. An jo, selwer sech fortgeschott. Mir hunn et gepackt an enger gudder Zäit. Interessant Zäit och en plus. A mir hunn och en neie Gimmick dann fräigeschalt. Ouni ze stierwen. Lech hat méi Schwieregkeeten, mee ech mengen et huet domadder ze dinn, dat mer d'Anchovium-Saachen einfach mëttlerweil genotzt hunn. A wat der Däiwel ass dat do? Et war erëm net de Bopi. An hei Messerklinge an dréi geet ëmmer mat. Jo. 7 Minutten dat dréi krut, mir kréien nach 3 an d'Schuelen als als Bonus mat dobäi. Ech denken awer dat do war elo wierklech pas mal. Hu mer den leschte Boss, zweetleschte Boss quasi gemaach. Lo feelt jo just nach dann den Mario, also den, den, den drëtten hanne vun hinnen. Mir hunn den Bopi zwar net fonnt, mee dofir erëm e Schatz. Dat ass jo och eppes. Kann ee mech héieren, wann ech géif kommen? De Bopi ass erëm do. Hallo Bopi. Oh, Nummer eent. Schéin deng Stëmm ze héieren. Ech sinn ëmmer nach agespäert. Den Ausgang ze fannen ass wéi en Nadelfisch am Korallenriff, also eng, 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 eng Nol am Heuhaufen an si dann en Nadelfisch am Korallenriff ze sichen. Schon coolen rem Easter Egg hei agebaut. Oh, ech mengen, oh, ech sollt besser méi, méi lues schwätzen, da kënnt nämlech een. Ah, du bass et op erwächt, Kuttelfisch. Keng Ahnung, wien si sinn, wien si, wien s de bass oder wéi s de heeschs. Ech sinn awer nach de Captain Kuttelfisch. AD, dat ass bësse sou wéi op wéi ausser Dienst, kéint een dat iwwersetzen. Also, also et ass einfach, en AD-Titel ass einfach eemolegen. Dat ass och wéi am Däitschen de Bundeskanzler AD gëtt dat do benotzt. D'Kanzlerin Merkel ass zum Beispill och Bundeskanzlerin AD Merkel, kéint ee soen. D'infizéierte stäerkt op der Stell. Ja, du schéngs also nach liewen, dengen ale Schanken ze stierken. Huet eng Spezie iwwerhaapt nach Schanken? Ass jo och egal. Mäin Numm ass Här Bär. Oh oh. Ah, ksch-ksch-ksch, kenn ech net. Ksch-ksch-ksch. Ksch-ksch-ksch. Dat war da wahrscheinlech de Punkt mer elo haten. An jo, mir hunn dann elo den Här Bär nach an der Story da mat dran. Dat heescht och d'Bär-GMK huet hei da seng Friichten, déi se matdréit. An ech giff soen, mir kënnen hei normalerweis erëm an de 4 erasprangen. Dat heescht, mir sprangen do zréck. An da géif ech soen, mir hunn nach e bëssen Zäit. Dat heescht, Dir kritt da lo live mat wéi ech probéieren alles hei nach ze finishen an deem hei Secteur. Hätt net geduecht dat et esou séier giff goen. Kucke mer mol déi eenzel Këscht do als éischt ze maachen. So, wie gesot, mir maache lo dann hei erëm dat Üblecht. Wir probéieren all Lächer ze fannen an ze fëllen. Dat heescht, am Fong gesitt der lo näischt méi Interessantes. Ech probéieren einfach lo innerhalb vun 8 Minutten awer all eenzel Këscht hei ze fannen an ze finishen. Ronderëm Schéngt jo awer schon zimlech gudd gemeet ze sin, just hei mol lo nach do den Eck net richteg gema. Awer dann och, also ech si wierklech baff dat de Boss lo esou relativ wéineg Schwieregkeeten hat. Do war den éischte fir mäi Geschmaach mol definitiv méi schwéier. Soen ech iech ganz perséinlech meng Meenung. Mee awer mam Haifisch bëssen do den coole Gimmick mat agebaut. War dat do elo? Yes. Ass hei nach eppes ze fannen? Jop, huele mer nach mat. Bësse wou ech elo nodenken iwwert de Fësch, den Hai. Mee mécht mer och bësse Suerge wat déi ganz Geschicht elo ugeet punkto, ech packen einfach mol dohinner. Punkto Berg-IMK, wat der Däiwel kënnt do nach, soen ech mer einfach. Musse mer hei elo nach eng Kéier ronderëm sprangen, an dann hu mer dat do gemeeschtert normalerweis. Sou einfach mat der Idee, wat der Däiwel kënnt da lo nach do op eis duer. Also ech hu bësse sou meng Zweifele, mee se hunn awer wéinstens och do erëm probéiert eppes hinzekréien, d'Entwéckler. Ass hei nach eppes? Do direkt net. Wir mussen nach e puer Saachen nei fannen. Do ass mol zum Beispill eng Këscht, déi mer direkt an d'An spréngt. Déi mer wahrscheinlech nach guer net gesinn haten. So. Heen entdeckt awer elo hei och dann näischt. An dann ass mol hei nach Këscht fannen. Äh? Ah, okay. Äh, klengen. Ja, klengen Bug kéint ee bal soen. Décke Bug hunn fréier mat Leit gesot. Mir geien e bëssen hin an hier. Wësst jo mëttlerweil, wéi mer mam Mister Goofy hei mussen eens ginn. Kucke mol hei nach op déi Këscht ze kommen. An jo, mir kucken op déi Zäit. Ähm, soss géif ech soen, ech géif elo déi offiziell Folg hei ähm, ofschléissen. An eben fir déi Leit, déi nach op Twitch sinn, war haut bësse méi roueg, well ech hu mer e bësse sou en ongënschtegen Dag, soe mer mol, ausgesicht, jo, kann ee sou nennen. Ähm, fir einfach eng Kéier ze streamen, wou net vill Leit do sinn. Déi meescht si Yugi spillen, ech mengen d'Locals ass och ëmmer, Samsdes ass ëmmer Yugi-Dag, soen ech emol am Geck, fir déi meescht. An voilà, wann dat eben eng Kéier virkënnt. Mee bon, Dir hutt op YouTube nach alles. A fir déi Leit, déi awer erakuckt hunn an roueg waren haut, Trotzdem och décke Merci gesot. So. Déi Passage hat man dann. Gucken wir mal hei, wat do nach ze fannen ass. Dat heescht, et ass elo e Cut. An Dir gesitt da lo nach de Schluss, de Best of vum Sektor Nummer 4. An da gesi mer eis nächste Méinden. Dat misst dann scho scho vum Gefill hier de Mäerz sinn. Wann net, deet mer leed, dat ech mech falsch ausgedréckt hunn, oder Ufanks Mäerz op jidder Fall, gesi mer eis dann am Sektor Nummer 5 zréck. Kucken mol dohinner ze kommen. Bis nächst Kéier. Ciao ciao. Dann hunn ech haut e gudden Dag gehat. Do huet en eppes fonnt gehat. Da gi mer erëm rop. Da gi mer erëm séier rop, Mister Goofy. Ganz gudden Dag gehat. Einfach erëm virproduzéiert SL. An da schléift een nach besser. Voilà, do misst mer dann eppes fonnt hunn. Ja, das ass net dat, wat mer gebraucht hunn. Na, sicht awer eis Spuerhond. Na, voilà. An direkt am Siche gefunden. Da geet erëm erof an dann hu mer awer elo hei fonnt. Gutt, och erëm dat do. Mee dann hu mer do mol elo déi Passage och ass elo fort. Maache mer elo nach hei alles oder musse mer nach d'éischt d'Aarm do fräischalten? Also ewechschalten, besser gesot. Hat mer, wéi et gesäit, ausgesäit och vergiess. Komme mer do hei erop. Da wäert hei nach e bësse sinn, ne? Okay, hei mol einfach déi ganz Këschtenzeen. Déi geheien mer mol erëm erof. Gees du erof? Na siehst du mol. Jap, do hues de eppes fonnt. An voilà. Déi elo ass einfach Sektor 4 100% kompetéieren. Du kriss nach besser Musek en plus, well s du komm bass. Dat ass dann déi lescht Goldplatte, déi mer nach schon. Dann ass normalerweis just nach eng Schrëftroll mat ze fannen. Ech mol do erofzegeien. Fënns du do eppes? Hei, ja, schéngs der eppes ze fannen. Do erëm erop. Kucke mer mol do eranzefueren. Voilà, tiptop. Mister Goofy ass och gutt ënnerwee. Nehmen wir hei nach. Do fënnt e souguer. Also iergendwéi ass dat wéi Glitch. Deen schléit do scho ronderëm. Wou en a guer net do war. Also scho bësse witzeg gemaach. Ähm. Roueg, wat Medium, ech sot elo Medium, Medium-Material. Ech gi geschwë wéi den Bongel, also wéi den, deen däitschen Youtuber do, dee dat feiert. Drachenlord, denk ech. Ech erfannt d'Lëtzebuerg Sprooch op nei, op nei Ebenen. Schaff ne an opgeholl ne. Verstees wat ech mengen. E bësse Middegkeet do, dat war eng Digit Brovi ne. An da kucke mer wat hei nach ass. Een ass eng Aen. Dann wéi stéi mer eng Kéier erausfannen. An do ass déi lescht Schriftroll. Yay. Schriftroll Nummer 13. Ee Joer no der Expansioun an eng nei Regioun. No schonn 2.000 Stonnen, 20.000 Stonnen un nonstop Kundenberatung, also et huet een Clientë beroden, du waars bis 4 eraus, ok. Am Distrikt Splatsville hëlt hien nei Ziler an d'Viséier. Wat huet den tüchtegen Trommelfeier Talker als nächst? Also gesäit e bëssen missen Dactiri oder Dacti gewiescht sinn, deen et do heescht. Huet en deen och hei eng Schriftroll ginn? Dat misst normalerweis déi gewiescht sinn. Upgrade Punkt. Dann hu mer alles fonnt wat ee fanne ka punkto Schriftroll. Muss elo just nach déi puer Pixelen hei fannen. Ah jo, nach eng Kéier drop. An dann hu mer et erkundet. Da gi mer an den Sektor Nummer 1. Nee, dat do ass 6, pardon. Da gi mer heihinner an, an d'Basis vun de Sea Sirens. Ah jo, merde, dat war am Dang, déi Zeen. Stëmmt, ech hat och eppes gelies. Voilà. A mer ginn dann hei eis en Sticker sichen. Mir waren erëm grëndlech a mir kréien eng schéi Kaart, nämlech den Lobby Terminal, deen nächste Sticker hei, dee mer eise Spill kënnen opbastelen. Dir gesitt elo erëm rietser Hand dann de Screenshot vum Handy geholl, punkto 100 Prozent, wou mer grad dru sinn. An ech maan et dës Kéier richteg, ech ginn nach an d'Archiv an ech weisen iech d'Alternalogs vum Block Nummer 4 komplett. Dir kënnt dat roueg duerchliesen. De Steve huet vu sengem Bootcamp erzielt. Mensch, als d'Mënschheet hir lescht Deeg, ech hoffe mol net, datt et dären hir lescht Deeg sinn. Ech hu lo zwou, dräi Stonnen nei opgeholl. Ech loossen dat do just roueg duerchlafen. Ween interesséiert kann d'liesen, d'Alterna-Lux ass alt sou Gimmick nach, jo wanns de anstänneg spills kriss dat nach liewebäi, also einfach Splatoon Story, Geschicht hanner Splatoon, coole Gimmick, huet awer och vun de Schriftrollen emol bis ech mäin Deel gehat, a wann der eppes wëllt liesen kënnt der dat roueg elo eng Kéier scrollen an. Voilà. Dat war et da gewiescht. An da scho bal Mäerz, wou mer dat hei hunn. An dann nächste Méinden, jo, dann ass de Secteur Nummer 5 um Programm. Eng schéi Woch gewënscht an ciao, ciao.